tsoom phooj ywg na, ntawm no cia peb los mus yuav twm no, tus yawm laus no tsis paub suav nyiaj mam mam suav rau nws li na, es caum kuv peb mus sau tus yawm laus no suav nyiaj na, es nyob zoo na, caum kuv peb mus na. Ces nws mus zoo sab tua laus. 20, tab tom qab muaj yuav suav. Pim koj tuav txaus hab tes, ntawd mas lwm ntxwb tso hab. Ib qho tom tej no. Koj suav quas zog mas puas txaus 20 caum los? Koj suav mas, koj suav koj. Txaus pab. Ces suav zog tsuas lawm. Ua koj mus txaus txaus ces koj txhob twb sab lawm los. Yus muab suav no ces tso sab tua laug, nws yuav laug nws tsi yog cov luas naj nub ua lag ua luam ces suav tuab lwm ces taag lawm. Peb ces Nyab Laj muab kiag rua peb, Nyab Laj tub Nyab Laj ntxeev sab peb mas Nyab Laj koj saib muab kiag rua peb, Nyab Laj tsi pub peb suav. Ces txaus moog txog hab. Koj tug no kuv has lawm tas tug yawm kws has has koj, koj muab thim kiag, yuav yuav ib plag yuav tso thim kiag na laug na, kuv paub tag na. Koj tug twm no mas kuv has rua koj yog txhob ua li no mas, lub koj lub 31 koj nub ua. Koj tug twm no koj puas yog muaj ib tug kwv tij nyob peg Ka La Pav tub tuaj sau ib zag xwb yog? Yog tub qha tas muaj tshuaj tshuaj Moob hab na, koj tug tub li da mas ib li paub na. Teev tuaj saib hab puas yog? Ces muab tsaus nyiaj rua koj laug, koj poob tuaj ces muaj tshuaj kuv lub naj hais txaa tso, hais txaa lub tus nqe caab twm.